Kaios AU200, czyli kład z homologacją za 12 700. Dla kogo taki kładzik? Oczywiście nie jest to kład do szaleństw, a raczej do zastosowań albo rekreacyjnych, albo do drobnych prac porządkowych, czy jakichś tam transportowych. Fajnie można wyposażyć go w przyczepę, ponieważ posiada zaczep kulowy. Nie ciężkie przedmioty do 300-400 kg możemy tym wozić, czyli jakieś siano, skoszona trawa, gałązki, czy cokolwiek innego, co nie jest specjalnie za ciężkie. Możemy go także wyposażyć w pług, założyć łańcuchy i też fajnie powinien poradzić sobie przy odświeżaniu z pługiem 1 lub 1,20 m. Także jeżeli szukasz właśnie kłada w takich pieniążkach, do takich celów zapraszamy.